longle ta ajir dingthu viklo he. Natlo nang pinan ke. Ne pinan ke hem ave, hai inglong thengpi plakdun. Natlo kai rong ave nang ke. Nang pinan do-etlo pu karjulongsi nang hem nangkejuilo. Alang e masi nephan nangchongthu tekang det le. Tongdik, nang nangning chepa-oi re ta le avelo, ne dolo ke mati. Nang jongsi Rengka aphan le matha pu seta nang Rengka aphan le on-delo, athe bang pinan dotang-et tangdet le. Nang matha ra je akam avelo, nephan nang-en rong oi. Hut salam nonsense. Nang ke heme pilo, batai batai ne dung nangpetdun veri. Ba, ba, ko Tongdik, nang ningkan isi par tangdet tangdet ta la Rengka ajoine pen nangning chepa-oi re pu ma. Pirthe along an arloso ke-ong lang mati ko. La Rengka detlo ma ko arloso ke. Ko sarmen, nang ta netum kachinghon ason thophedet lang apotlo. Netum ko-an un-e kachinghon. Ko sarmen, apunu hai oji ma pima ko. Ne ke phere thurelo hem paleji ta. Pa ko nang jongsi Rengka aphan envekji pute nang kaphere chot ke lamsolo bhai. Nang rengki so pen sitame palar nangpu. Ahoklo ko sarmen nang ipu ta. Rengka ajoine ke ne pran chipidet ta un. Ajat me ko sarmen ne ke Rengka henlo thirap rengrapji ne chorlo. Ajat sita hem an le pale dam nang da. Oi to. Roi pulote he pini mat vandet nang bu. Ai nang ta. Koson pu ha nangli mo hem ningje beng beng dak hem oso pinam iklo pu ha. Kalang iklo ong, neli henlo, neli men ke Tongdik pu. Lapen nelitum arong ke ha arong marjong ti o. Nangli supi nelitum arong kevang cheng osi ning chitok le lati o. Lasi kachingtung ongsi lapu vangbom nangjuibom adak nangli roklo. Nangli supi ke arje tame ikvik le o. Di ko sarmen. Kalang ahok ahok. La thu ke nang supi ajoine pangcham hilo prang thu ke. Non si asapso keme pupulo. Pu amat ke matha chepachungkreng lamlam li ta. Nanglitum kemanghu ma mate koson ajatlo. Neli supi ke bi-ik hek lang ke ante ha hostel si bidun ko. Nanglitum adon kaprek nangji bon ladak vang rongsi. Neli supi ke penang pen ningkan 10 si dolang. Ladak lo pu mati ante nangtum asor ne pini nangkethandun ke. Lasi netum ke ladak si vang-iklo. Ante a-o supi amen ke chini bo nangtum. Rengka ti amen ke. Ne ik chaveng asupi Rengka he, lake ante ahem chidun, elo ke ante. Ahem chidundet pen ta ningkan isi bak ta kedo thupe ho. Ha, Rengka ahem chidun-etlo. Tongdik, nang nangning chepa-oi re ta le avelo, ne dolo ke mati. Nang jongsi Rengka aphan le matha pu seta nang Rengka aphan le on-delo, athe bang pinan dotang-et tangdet le. Nang matha ra je akam avelo, nephan nang-en rong oi. Hut salam nonsense. Nang ke heme pilo, batai batai ne dung nangpetdun veri. Bang ko-an pinan dolang nang. Non kedotang an bang pholo nang bang ko-an apinso si kedolang mati. Nang ason son kelangno heme pi ke jokdet lang. U tong ningje hailo ne thui. Thalang, arnisi ma arnisi ke nang dolongvek nangji apo. Nang dolongle tik tak nang risot po. Athe ne long ke bai do-ai si kedotan pu ke chinine lang. Non ne bai bai apirthe kevang ke bang phokep apinso aphan dolongle tik tak nang risot po. Nang pajok masi nang pajokji nangphan ta. Ba, ko Tongdik, nang ningkan isi par tangdet tangdet ta la Rengka ajoine pen nangning chepa-oi re pu ma. Pirthe along an arloso ke-ong lang mati ko. La Rengka detlo ma ko arloso ke. Ko sarmen, nang ta netum kachinghon ason thophedet lang apotlo. Netum ko-an un-e kachinghon, lapen ko-an ne lamchak kachipi. Aning ata nang kareng ne ko pu amat nangchekakang dak. Kopi nang matha ronglo ne ko. Alang nephan thirap rengrap nang pu aseme nangpikang apotsi ne ke non anta matha verlo ti ko alangphan. La-an aseme nangpikang ke nangchekak kelo bon pulo ti ko. Choklo matha ra ta le avelo non ke bang esapi mar tangdet le. Lason thakthak arje keme arloso ke prang si ke-ongji lang. Da lasi ji dam rong ang ho. Ko sarmen, ne ke jui ta ingtungtedetlo. Lut sala matha ra ma nang phui nu dak nang ke. Da Red Bull junam rong a. Sarpi, isopo aphan hangtha to, pinam nelong nangpado nangji hu. Netum ni thomphli bak kedam nangji bon. Natlo sarbura, non ne tip kedam nangpo ke. Oh, hala iso aphan le hang le hang non he. Isopo aphan le kethan lote nang ta nang-arjudun nangpo ke. Ai sarbura ke nang ta. Tongdik, opo Tongdik, dak vangtha ho. Pilo pai. Jo nangpo kipu dak vangtha ta ho. Pilo pai nang kehang ke. O Tongdik, pinap nelong nangdo nangji nang. Nalo kopu kedampo ke. Ha Inglong ok Terang arong tiko. Hadak si duty nangketang. Lasi ne ta hadak kedam longle pinlang apot chinine. Lasi itum hadak jo thomphli bak kesang nangkok di bon. Inglong ok Terang arong pha sarbura. O neli nanglong nangdunji pute hem ke ne pai ne vet po bo. Mai ko nangpai ta ajirpi dolo, ha nangpinu aphan pahang dam det na. Nangpai aphan ke mathar noi bang ajirpi chiri po le. La nangpoi dunu thuke kedam akrong pulote chihok viklo. Piso aso kosonlo ne pu thuke matha ut-elo. Mai sarpi neli hem nangtadun plak pote konat pen lo ma tangka kepavangji. Lasi lahai ke asap ta nangning chepabiri noi. Nang talo ko Tongdik, pinap ke nangdun nangpo, la naro soni soni rong kejui pathong kolo chok kechiplang pelo. School kedun kethek uji bang elo nang ta. Mai kopu nang ta nangpu ra ma kethe tang o apor le. Nang kechiplang mang ta hoi le ko. Nangpuri ri ko sarbura, pini nangdunde na e. Nangdunde sop thaku nonke tangka nangpipepo kalite. Nangdun pati kapo, ne ini ne kachepatar le. Kosonlo rong asar, parnisi pen chethanbom alam ke. Rong asar aphan than pachinilo ma nangli? Than ke thanlaplo sar, pi apot tong vangverek ne yo. Tong thekthelang ma pu cholo. Vang ringti nangpo ho, arni the tanglo le yo. Nang tame lo tongdik, edon donni hemtun aphan hang tha da. Oi, tepo hang nangpo. Dak arong ke he sar, majority do thekthe ho. Arleng kethe atum le vang seta non ason chetong nangvelo. Kopusi laso arong ke kachingthur unlang ma rong asar ante. Lasi netum arong ke non anta facility kavedetlo ti sar. Me lang tovar mesen ave. Osomar atum mesen lo charli adim ave. Kopi arat tangki luka thar ne ti sar. La election apor ahut tangka chodengdundet titi apotlo. Lasi nangtum arong facility ta kavedetlo. Lapen nangtum arong arat ke kiluka thar varetlo. La election apor ahut nangtum vote pen hor ok cholaramdet titi apotlo. Lasi arleng kethe atum ta nangtum arong ke angrop longloklo. Ahoklo sar nangkipu ta, ladak arong ke lasonlo. Lason ke kechi abat achingthur nelo rong asar. Athe nangtum rong apharman ke bang arleng kethe atum si apocket chethap laplo. Nangtum arong arat chelarle tik ke nangtum arong ke ajat ta longdetlo. O chinam ta lapu arjap rong ma rong asar ho. Ar kalite bosta ke limjir nang bo ho. Yar le pupe sita. O chinam ta lo sar tengne detlo mo pen ta nangparjap thurelo. Ni, nang bang do ma ho? Do ma lo ne ho. Ha, tongdik. Ha, Rengka? Ba nang ketheklongle ta jur dingthu viklo he. Natlo nang pinan ke? Ne pinan ke hem ave, hai inglong thengpi plak do. Natlo kai rong ve nang ke? Nang pinan do-etlo pu karjulongsi nang hem nangkejuilo. Alang ke masi nephan nangchongthu tekangdet le. Ne lo ti nang ta non kaprek arloso en-etlo bon pu amatsi dokoklo. Masi ne okorjang ko ahut vangvedet ti le. Nang si halaso arni kipulo bonte thirap rengrap achor ke nang henlo pu. Laso seme varphit si nang non kaprek along nangdunjuilo bo. Nang laso seme nephan nangpipo nangning rengnon ne pu he. Choklo he lahai lap ke anta. Mo nang pinan vanglote nangtum rong kangbura hem meeting do tong ho pu than tha dei. Nang nephan le nangdo asonte KTM bai en ke nangkethadun longpo. Hut lahai lam ke ningje no banar jutang lok ko. Mo emen kevang chingki thudet na. Hut nang nangchingki ro ta levelo dampo. Hai, nemen tongdik. Hai, nemen ke sarmen. Labangso video lang mesen pulote like, comment lapen share ik tha. Lapen ke labangso channel aphan subscribe krelang pulote subscribe along ber ik tha, lapen ke notification sitame ber ik tha. Lapen ne eso nangkachiningri dothulang. Hala description along neli link piponlo, hala Facebook page pulo nang follow ik vek tha. Lasi pini video ke la-an helo, mo next video along le chetongthu nang. Kardom.